Pelé, King of Soccer, El Rey del Fútbol, a bilingual picture book by Monica Brown, illustrated by Rudy Gutierrez. Watch as the famous number 10 flips the soccer ball up, down, around with his magic feet. Pelé runs across the field like a cheetah, dribbling like a dancer. Mira como el famoso número 10 mueve la pelota hacia arriba, hacia abajo y en círculos con sus pies mágicos. Pelé corre por la cancha como un guepardo, regateando como un bailarín. Can Pelé score 3 goals in one game? A hat trick. He traps the ball with his thighs and ankles, and before he even touches the ground, he shoots. Pelé and his team have won again. The crowd chants, Pelé, Pelé, hooray, Pelé the king. ¿Podrá Pelé anotar 3 goles en un mismo partido? Atrapa el balón con los muslos y los tobillos y antes que este toque el suelo, patea. Pelé y su equipo han triunfado una vez más. La tribuna canta, Pelé, Pelé, hooray, Pelé, el rey. But Pelé was not always so famous. Once he was a boy from the town of Tres Coracoes in Brazil, the largest country in South America. Pelé's family was very poor, so he sometimes worked shining shoes and selling meat pies to help them. Pero Pelé no fue siempre tan famoso. Al principio era un niño del pueblo de Tres Coracoes, en Brasil, el país más grande de América del Sur. Su familia era muy pobre y por eso Pelé a veces trabajaba lustrando zapatos y vendiendo empanadas para ayudarlos. Every evening, no matter how tired they were, Pelé and his father Domingo would play soccer in the streets. Whoops! Sometimes Pelé accidentally broke a window or kicked the ball over a fence. Todas las tardes, sin importar lo cansados que estaban, Pelé y su padre Domingo jugaban al fútbol en la calle. Uy, a veces Pelé rompía una ventana o pateaba la pelota por encima de una cerca sin querer. When he was almost 10 years old, Pelé came home and found his father crying. Why are you sad, Papa? He asked. I am sad because Brazil has lost the World Cup. Everyone in Brazil is sad tonight. Don't worry, I will win a World Cup for you one day, Pelé promised. Cuando tenía casi 10 años, Pelé llegó a casa y encontró a su padre llorando. ¿Por qué estás triste, papá? Le preguntó. Estoy triste porque Brasil perdió el mundial. Todo Brasil está triste esta noche. No te preocupes. Un día ganaré el mundial para ti, prometió Pelé. Pelé loved to play soccer with his friends. They didn't have enough money for a ball, so they used a grapefruit instead. If they couldn't find a grapefruit, they would stuff an old sack with newspapers. A Pelé le encantaba jugar al fútbol con sus amigos. Como no tenían suficiente dinero para comprar una pelota, jugaban al fútbol con una toronja, y si no encontraban una toronja, rellenaban un calcetín viejo con papel de periódico. Pelé and his friends started their own soccer team. When the other team saw that Pelé and his teammates couldn't afford shoes, they nicknamed them the Barefoot Team. But the Barefoot Team kept winning. Pelé y sus amigos armaron su propio equipo de fútbol. Cuando los otros equipos vieron que Pelé y sus compañeros no tenían dinero para comprar zapatos, los apodaron el equipo descalzo. Pero el equipo descalzo no paraba de ganar. One day, a famous Brazilian soccer player invited Pelé to try out for a professional team. At 15, Pelé became the youngest player on the Santos Soccer Club team. The coach saw that Pelé was too skinny and ordered him to eat and eat and eat. For the first time in his life, Pelé had all the food in his stomach could hold. Un día, un famoso jugador de fútbol brasileño invitó a Pelé a probarse en un equipo profesional.
A los 15 años, Pelé se convirtió en el jugador más joven del equipo de fútbol del Club Santos. Al entrenador le pareció que Pelé estaba demasiado delgado y le ordenó que comiera y comiera. Por primera vez en su vida, Pelé tenía toda la comida que le cabía en el estómago. Finally, it was time for Pelé to play soccer in his first professional match. Por fin llegó la hora de que Pelé jugara su primer partido profesional. Pelé used his famous bicycle kick to kick the other team. His knees bent and his legs rolled backwards until his foot connects to the ball. Pelé usa su famosa chilena para engañar el equipo rival. Dobla las rodillas y gira las piernas hacia atrás hasta que su pie se conecta con el balón. When he was 17 years old, Pelé played in his first World Cup final for Brazil. On the day of the game, Pelé remembered his promise to his father. A los 17 años, Pelé jugó su primer campeonato mundial de fútbol para Brasil. El día del partido, Pelé recordó la promesa que le había hecho a su padre. Pelé sees that his teammate Bamba is open and kicks the ball to him in a perfect pass. Pelé ve que su compañero Bamba está libre y le hace un pase perfecto. ¡Gol! Pelé's team won. The Brazilians were the world champions of soccer for the first time. Listening on the radio at home, Pelé's father cried, this time because he was so happy. El equipo de Pelé ganó. Los brasileños se consagraron campeones del mundo de fútbol por primera vez. Mientras escuchaba la radio en casa, el padre de Pelé lloró, pero esta vez de felicidad. With Pelé playing for the national team, Brazil won the more World Cups. Pelé traveled all over the world playing soccer, and wherever he went, people admired him. He met kings, queens, and presidents, spreading the love of soccer to children and adults everywhere. Con Pelé en su selección nacional, Brasil ganó dos mundiales más. Pelé viajó por todo el mundo jugando al fútbol y donde quiera que iba, la gente lo admiraba. Conoció a reyes, reinas y presidentes y contagió su amor por el fútbol a niños y adultos de todas partes. But there was one more thing that Pelé wanted to do. No soccer player had ever scored 1,000 goals. Pelé had scored 999. It was a rainy November day and 80,000 fans had come to see Pelé play. Pelé dribbles toward the goal line and his opponent trips him. Penalty kick. Pelé looks at the ball, he looks at the fans, he looks at the goalie. Can you guess what happens? Pero aún había otra cosa que Pelé quería lograr. Hasta entonces, ningún jugador de fútbol había anotado 1,000 goles. Pelé ya había anotado 999. Era un día lluvioso de noviembre y 80,000 fanáticos habían venido a ver a Pelé jugar. Pelé regatea hacia el arco y su oponente lo derriba. Penal. Pelé mira el balón, mira a los fanáticos, mira al arquero. ¿Adivinas qué sucedió? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Vamos a ver. What happened? Let's see. Pelé already kicks and scores his thousands. Pelé already patea y anota su milésimo. Wow, qué libro tan hermoso. Me gustó leer acerca de Pelé, King of Soccer, el rey del fútbol. This is a beautiful book. I love reading about Pelé, King of Soccer. Wow. I'll see you next time, guys. Pelé, Pelé, Pelé.